Dan ada di kalangan peserta yang ingin mengajukan soalan. Baik. Jadi untuk pertama soalan, saya persilahkan yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Ali bin Haji Apong, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan, untuk berinteraksi dengan yang terhormat Profesor Ustaz Abdul Samad. Silakan Datuk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Soalan santai saya ialah berkenaan dengan salawat al-ummi. Biasanya kalau dalam membaca kunut subuh diakhiri dengan salawat al-ummi. Dan ada juga ulama menganjurkan banyak bersalawat di hari Jumat, malam Jumat, dan dianjurkan membaca salawat al-ummi. Contohnya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulikan nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Apakah hikmat ataupun rahsia mengamalkan salawat al-ummi ini, Ustaz? Silakan. Teruskan, Prof. Ya, Baik. Prof. Teruskan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innallaha, sesungguhnya Allah, wa malaikatahu, malaikat, yusalluna 'alan nabi, berselawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang beriman, shallu alaihi, berselawatlah kamu. Kalau begitu ada 3 selawat. Selawat Allah, selawat malaikat, selawat orang beriman. Inilah satu-satunya ibadah yang dilaksanakan oleh manusia, juga dilaksanakan oleh Allah. Sembahyang, Allah tak ada sembahyang. Puasa, Allah tak ada puasa. Berzikir, Allah tak ada zikir. Tapi salawat, Allah bersalawat. Tapi apa makna salawat Allah? Salawat Allah maknanya Allah ridha dan mencurahkan rahmatnya kepada Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, salawat malaikat. Malaikat memohonkan kepada Allah supaya sentiasa Allah menurunkan rahmat dan ridhanya kepada Nabi Muhammad SAW. Salawat orang beriman, sahabat bertanya kepada Nabi, manakala turun ayat, sallu alaihi wa sallimu. Kalau salam kami tahu, assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum ya khaira khalqillah, assalamualaikum ya safwatallah, assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Tapi salawat kami tak tahu macam mana bunyinya ya Rasulullah. Rasulullah SAW pun memberikan jawaban. Bunyi salawat itu itulah salawat-salawat yang maksur, yang ada dalam hadis-hadis Nabi. Yang kadang biasa kita baca, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, yang disebut dengan salawat Ibrahimiyah, karena di dalamnya ada menyebut Nabi Ibrahim. Adapun yang ditanyakan oleh yang berhormat Datuk Haji Ali bin Haji Apong tadi adalah salawat ummi. Kenapa ummi? Sebab di dalamnya ada kata ummi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Kita baca pada sembahyang subuh kunut, penutup kunut. Selepas itu kita baca banyak pada Jumat. Mengapa salawat ini memiliki keutamaan daripada salawat yang lain? Sebab bersesuaian dengan bunyi dalam Al-Quran. Huwallazi ba'atsa fikum rasulan. Dialah yang sudah mengutus kepada kamu seorang rasul yang ummi, yang tak dapat menulis dan tak dapat membaca. Dialah yang sudah mengirimkan kepada kamu seorang rasul sama seperti masyarakat waktu itu. Dan Nabi tak dapat menulis dan tak dapat membaca itu pun menjadi mukjizat bagi dia. Sebab bila Nabi boleh menulis, boleh membaca, maka orang akan berkata isi Quran itu dia ambil copy paste daripada Injil, daripada Taurat. Tapi manakala dia tak boleh membaca, dia tak boleh menulis, manusia ini yang mempengaruhi akal dia ada 4. Yang pertama, ayah. Nabi Muhammad SAW mustahil dia dipengaruhi oleh ayahnya. Sebab 2 bulan dia dalam kandungan, ayahnya sudah meninggal dunia. Yang kedua, ibu. Banyak orang sifat ibu turun kepada anak. Maka mustahil ibu dia mempengaruhi dia. Sebab dia umur 4 tahun,
ibunya sudah meninggal dunia. Yang ketiga adalah bacaan. Saya dipengaruhi oleh apa yang saya baca. Saya banyak membaca kitab mazhab Syafi'i, maka mazhab Syafi'i berpengaruh pada saya. Saya banyak membaca akidah Asy'ari, maka akal saya dipengaruhi oleh akidah Asy'ari. Sebab saya membaca. Nabi SAW tak boleh membaca. Maka tak ada bacaan yang mempengaruhi akal dia. Yang keempat adalah lingkungan. Nabi lingkungan dia peminum khamar, pezina, pemabuk, pencuri, penipu. Tapi lingkungan itu tak mempengaruhi dia. Dia macam daging ikan yang tetap tawar walaupun duduk, berenang, tinggal di tengah laut yang masin. Maka Nabi SAW akal dia tak dipengaruhi oleh empat. Ayah, ibu, bacaan, lingkungan. Maka manakala kita katakan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Saat itu kita sedang bersesuaian dengan sifat dia dalam salawat, dengan sifat dia dalam Al-Quran, dan menunjukkan kekuatan mukjizat dia betul-betul datang daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka disitulah Allah melebihkan dia daripada yang lain. Saya hanya membahaskan yang ada dalil dalam Quran dan Sunnah. Adapun ulama, tuan-tuan guru yang mengatakan bila berselawat ini dapat pahala begini, bila selawat ini dapat fadilah begini, biasanya mereka dapatkan daripada ilham wali-wali Allah, para habaib. Saya tidak menjelaskan seperti itu. Demikian yang berhormat. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih barakallahu fiik Prof. Alhamdulillah satu pencerahan yang baik berkenaan dengan kelebihan fadilat tidak berselawat. Yang penting ialah kita sebagai umat Nabi Muhammad SAW, terutama sekali pada hari ini, hari Jumat, dianjurkan untuk kita memperbanyakkan ucapan salawat ke atas baginda sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. Seterusnya Prof, salah seorang di antara ahli jawatan kuasa takmir masjid, orang veteran, juga tidak ketinggalan ingin mengajukan persoalan pada Prof. Silakan Yang Mulia Datuk Perukah Haji Rashid bin Haji Abdul Rahman untuk mengajukan soalan. Silakan Datuk. Terima kasih Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang Mulia Profesor Ustaz Doktor. Alhamdulillah. Terima kasih atas pengkongsian ilmu tazkirah tadi Profesor. Saya ingin bertanya Profesor, untuk kita mencari kejayaan hidup di dunia dan di akhirat, macam mana kita mengimbangi, balancing, membuat amal ibadat, amalan terus berhubung kait kepada Allah, ablum minallah, dengan beramal ibadat, berkhidmat yang berhubung kait dengan manusia atau orang ramai, hablum minan nas. Seiring dengan usia kita, Profesor. Alhamdulillah Allah kurniakan kita nikmat umur yang panjang sehingga tersenarailah saya ini sebagai warga emas. Seringkali dibilang orang, kalau sudah umur begini, janganlah fikir mau cari kerja khidmat orang ramai. Tetapi lebihkan fokus kepada masjid saja. Apakah betul begini, Profesor? Mohon pencerahannya, Profesor. Terima kasih. Ya, silakan Prof. Baik, Yang Mulia Datuk Paduka. Kita dalam hidup ini tidak boleh mengikutkan perasaan hati. Sebab bila ikut rasa, orang tidak akan bertayamum. Sebab bila selalu berwuduk gunakan air, bila dia tayamum macam tak sembahyang. Orang kalau terbiasa solat zuhur 4 rakaat, terus 4 rakaat, kemudian dia musafir pertama kali first time dia gunakan 2 rakaat, rasa macam tak sembahyang. Maka Islam ini tidak mengajarkan kita ikut perasaan. 2, kita tidak ikut cakap orang banyak. Wa in tuti aktsara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kalau kita ikut cakap orang banyak, maka kamu akan disesatkan oleh orang banyak.
Saya bagi contoh, ada orang yang usia emas, ikut mengurus orang banyak. Selepas itu orang banyak pula bercakap, tak usahlah urus orang banyak lagi, baliklah ke rumah, baca Quran, banyak zikir, tunggu malaikat maut datang. Lalu selepas itu kita pun tidak lagi ikut mengurus orang banyak. Maka kita ikut cakap orang banyak, yang orang banyak belum tentu betul. Maka dalam hal ini siapa yang kita ikut? Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Yang kamu ikut suri tauladan yang baik adalah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, katakan kepada manusia, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu betul-betul cinta pada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Ikuti bagaimana Nabi Muhammad SAW. Nah, sekarang kita tengok. Adakah Nabi Muhammad SAW itu manakala dapat wahyu dia hanya duduk saja di Jabal Nur, di Gua Hira, baca Quran sembahyang, baca Quran sembahyang, baca Quran sembahyang? Tidak. Tapi Nabi SAW turun ke bawah, berjumpa dengan Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Talib. Dia berinteraksi sosial, dia bermuamalah. Inilah balancing antara akhirat dengan dunia. Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Orang yang baik di antara kamu bukan meninggalkan dunia untuk akhirat semata. Kalau dunia ini kita tinggalkan, dunia akan diambil Yahudi, dunia akan diambil musyrik, dunia akan diambil kafir. Laisa bi khairikum man taraka dunyahu li akhiratihi. Orang paling baik bukan orang yang meninggalkan dunianya untuk akhirat. Wala akhiratahu li dunyahu. Bukan pula meninggalkan dunia untuk akhirat, tak meninggalkan akhirat untuk dunia. Liusiba minhuma jami'an, dapat kedua-duanya. Itulah maka doa kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Bagaimana usia emas? Nabi SAW meninggal usia 63 tahun. Adakah Nabi mengajarkan bila dah usia emas hanya duduk di Masjid Nabawi saja? Nabi sebulan sebelum dia meninggal, dia siapkan pasukan perang yang dipimpin oleh seorang pemuda bernama Usamah bin Zaid, umurnya 18 tahun. Usamah bin Zaid adalah anak daripada Zaid. Zaid bin Harithah adalah anak angkat Nabi SAW. Nabi SAW mengangkat panglima perang, mengirim tentera untuk menyebarkan dakwah Islam. Tak ada Nabi mengatakan, hai para sahabat, aku usia emas ni nak banyak-banyak zikir, kamulah mengurus tentera-tentera ni. Tak ada. Maka kita tetap mengurus urusan orang banyak, tapi bukan pula sebab mengurus orang banyak lalu lalai daripada berzikir mengingat Allah Subhanahu wa taala. Kekeliruan kita adalah ketika kita fokus pada satu masalah, selepas itu kita lalai pada ini. Kita dapat dua-duanya. Mengurus orang banyak juga adalah ibadah. Mengurus hubungan hablum minallah juga adalah ibadah. Tapi jangan salah, bila orang hablum minallahnya baik, hablum minan nasnya tak baik, maka kata Nabi, ya'ti yaumal qiyamati bi salatin, ada orang nanti pada hari kiamat datang menghadap Allah, sembahyangnya banyak, wasiyamin puasanya banyak, wa zakatin zakat sedekahnya banyak, wa hajjin hajinya banyak, tapi hablum minan nas dia tak baik. Lidah dia kasar, mencaci maki, hamun, sumpah serapah, menyinggung perasaan orang. Maka orang yang dia zalimi tadi akan datang menuntut pada hari kiamat. Mereka mengambil sembahyangnya, mengambil sedekahnya, mengambil hajinya, mengambil jihadnya. Maka tak tersisa untuk dia apapun untuk dibawa bekal menghadap Allah. Faniyat hasanatuhu, habis amal kebaikannya, walam yuqadha alaih. Orang yang dia zalimi, orang yang dianiaya masih ramai lagi menuntut. Maka kata Allah, ukhidat khatayahum, ambil dosa mereka, thumma turihat ilaih, campakkan kepada dia, thumma turihatin nar, masukkan dia ke dalam api neraka. Sila urus orang banyak, tapi berhati-hati jangan sampai menzalimi orang banyak. Maka Nabi pada hari Rabu naik ke atas mimbar. Dia meninggal hari Isnin, 5 hari sebelum meninggal hari Rabu dia naik ke atas mimbar. Man kuntu jalattu lahu zahran fahadha zahri. Siapa yang pundaknya pernah aku cambuk, ini pundak Muhammad, sila balas. Man kuntu syatamtu lahu irdan fahadha irdi. Siapa yang hatinya pernah aku singgung, cakapku kasar, sakit hati dia, hadha irdi. Ini harga diri Muhammad, sila balas.
Dan siapa yang pernah aku pinjam uangnya, aku lupa membayar, sila tuntut hari ini. Nabi ingin menghadap Allah dalam keadaan bersih. Duribat alaihimuz zillatu aynama suqifu. Manusia akan dihinakan, dijatuhkan, direndahkan dimanapun dia berada. Yang membuat dia selamat dua. Illa bihablim minallah. Hablum minallahnya baik. Wa hablim minan nas. Hablum minan nasnya pun baik. Mudah-mudahan kita hingga tua nanti tetap baik hablum minallah. Hablum minan nas. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih pencerahannya, Prof. Masya Allah. Bermakna Barakallah. usia walaupun sudah sampai ke tahap warga emas, bukan penghalang untuk ia meneruskan kehidupan sehariannya, kehidupan mencari rezekinya, dan juga yang penting ialah perlu ada keseimbangan antara dunia dan akhirat. Barakallahu fiik. Seterusnya, Prof, saya bukakan kepada jemaah muslimah. Jemaah muslimah yang mulia Pengiran Datin Hajah Masjidah ada di talian sekarang? Ada. Assalamualaikum. Pengiran Datin. Silakan Pengiran Datin. Okey. Assalamualaikum Profesor Ustaz Abdul Samad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin banyak pencerahan Ustaz tadi sudah dijawab. Tapi Ustaz, saya ingin bertanya juga, apakah yang dimaksudkan dengan usia berkat itu? Adakah ianya dapat diketahui setelah kita mencapai usia tua? Atau macam manakah kita dapat tahu yang kita tu sudah beroleh berkat? Pada masa usia muda dulu, mungkin tidak banyak fokus pada ibadat, lupa berniat untuk beribadat walaupun bekerja, solatnya biasa-biasa, pembacaan Qurannya tidak sempurna, jarang sekali ke masjid, atas alasan kerana terlalu banyak urusan kerja, urusan keluarga dan tidak mampu atau tidak ada keupayaan. Maka bolehkah kita beroleh keberkatan yang diharapkan itu, Profesor Ustaz? Mohon Ustaz untuk memberi pencerahan supaya kami lebih yakin. Terima kasih. Baik. Teruskan, Prof. Baik, Pengiran Datin. Al-umuru bi khawatimiha. Segala perkara ini yang dinilai bi khawatimiha, ujungnya. Ada garis start, ada finish. Maka yang ditengok itu adalah finish. Jadi kalau muda dulu tak ke masjid, muda buat maksiat, jangan bersedih hati manakala sampai usia emas atau akhir usia, karena kata Nabi al-umuru bi khawatimiha. Dua, manakala Nabi berdoa, Nabi ajarkan Allahumma ja'al khaira umuri khawatimah. Allahumma ya Allah, ij'al jadikanlah khaira umuri, sebaik-baik umurku, sebaik-baik usiaku, khawatimahu, yang di ujungnya. Sebaik-baik usia adalah di ujung. Jadi jangan bersedih hati. Manusia ini ada dua, takut dan sedih. Sedih masa lampau yang sudah lalu, takut masa akan datang yang belum datang. Dua itulah yang selalu merosakkan hati manusia. Maka Islam datang untuk mengobati hati yang luka menengok masa lampau, masa lalu, karena yang akan dilihat adalah masa akan datang. Kemudian yang dimaksud dengan berkat, barokah itu adalah barokah. 3 huruf, barokah. Makna barokah, unta yang turun ke tanah. Itu arti barokah. Barokah ya buruku, unta turun ke tanah. Kita sama-sama ada tanah. Ini tanah saya, ini tanah Pengiran, ini tanah Datuk, ini tanah Ustadz Armawi Abdurrahman, ini tanah Ustadz Haji Semali. Kita sama-sama menunggu unta. Kira-kira unta ini akan turun ke tanah siapa? Yang akan datang nih seekor unta tiada bertuan. Kita tunggu kira-kira unta ini akan turun ke tanah siapa? Rupa-rupanya unta ini turun ke tanah Ustadz Haji Semali. Sebab dia moderator. Manakala unta ini turun ke tanah Ustadz Semali, maka dikatakan tanah Ustadz Semali barakah. Barakah ya beruku barakah. Kenapa barakah? Sebab manakala unta turun di situ, dia dapat susu unta, dia dapat kulit unta, dia dapat daging unta, dia dapat bulu unta,
dia dapat tulang unta boleh buat tasbih, unta itu semuanya bermanfaat. Jadi makna barokah artinya apa? Kita sama-sama ada tanah, tapi tanah Haji Semali barokah sebab ada unta yang turun. Begitu juga dengan umur. Umur saya 63, umur Tuan 63, umur Datuk 63, umurnya sama, tapi ada yang barokah. Ada unta yang turun di umur itu. Apa maknanya? Ada barokah, berkualiti. Maka umur tak boleh kita tambah. Idza jaa ajaluhum, kalau ajal sudah sampai, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Tak boleh ditambah, tak boleh berkurang. Lalu yang bertambah itu apa? Barokahnya. Makna barokah yang pertama, unta turun. Makna barokah yang kedua dari kata birkah. Birkah artinya kulam air. Kita sama-sama dapat tanah. Tapi tanah saya, takkan seterusnya Tuan Haji Semali yang dapat terus. Sekali-sekali bolehlah saya juga. Tanah saya ada kulam. Bila tanah saya ada kulam, maka dalam kulam ada ikan. Bila saya haus yang lain masa kemarau kering tak dapat, saya tetap ada air. Kulam saya pula ada tanam-tanaman. Kulam saya ada lumutnya. Kulam saya pula tempat itik berenang. Kulam saya ada cantik indah. Semua punya tanah, tapi ada kelebihan. Maka ada orang mengartikan barakah ini adalah kebaikan-kebaikan. Barakah adalah kualiti. Maka sesungguhnya umur kita sama dapat, tapi ada umur yang barakah, ada umur tak ada barakah. Ada umur anak kawan saya, umur 16 tahun, hafaz Quran 29 juzuk, mandi ke sungai, meninggal. Umur 16 tahun. Tapi ada barokahnya. Apa barokahnya? Tak sempat buat dosa, Quran hampir hafaz, maksiat tak sempat hinggap, amal kebaikan banyak, ibu bapa dia senang bukan main, menjadi berbakti pada orang tua. Umur yang barokah. Siapa orang yang paling baik kata Nabi? Man tala umruhu, panjang umurnya, wa hasuna amaluhu, dan baik amalnya. Moga-moga kita semua ini dapat umur panjang dan ada barokahnya insyaAllah. Amin. Amin.